ta hole dushi, dushi, dushi awe, amo. Sí, esaki ta. Mmm. Ey, ta bay konta nos kiko nos tin. Konta nos kiko bo trese pa nos awe mainta. I ken nos ta bay tin, kiko ta kuminsá, kiko nos ta bay tin. Sí, aktualmente Procter and Gamble, P&G, tin su kampaña di The Perfect Wash, unda ora klientenan kumpra produktonan di P&G, den e kaso aki spesifikamente e markanan Dreft, Downy, Tide, Gain, Ariel, Bounce, ta partisipá pa gana tremendo premio. Dus bo tin ku kumpra mínimo dos produkto, e por ta sea e mesun marka, mesun produkto òf un kombinashon. Ku un balor total di bintisinko florin. Anto bo ta skibi bo nòmber, number di telefon pa tras di resibo, deposit'é den e kahanan promoshonal na supermerkado òf manda un potret pa nos via WhatsApp na 594 58 60 i bo ta partisipá pa gana un di e tremendo premionan. Kiko ta e premionan? Nos tin tres premio. E promé premio ta un washer ku un dryer LG, ultimo modelo. Anto e otro premio ta mil sinkoshen florin cash. I nos tin un shopping voucher na balor di sinkoshen florin. Nos esei ta, ban bisa ora nos sa ke ganadó di e premio ei, e ta skohe na kua lugá e lo kier e voucher. Nan ta puntra si por ripití un ratu e produktonan tambe. Pasobra bisa e hopi lihé tambe i pa nan sa kua. Si, e markanan ku ta partisipá ta Draft, Ariel, Gain, Tide, Downy anto Bounce. Dus e ora ei bo por hasi un kombinashon di produktonan òf sea si bo ta kumpra e dos di bo preferensia anto bo ta partisipá. Esakinan ta riba boso Facebook page tambe? Dus e markanan ku ta partisipá? Si, nos tin un post ku e markanan, bo ta wak e markanan. I tambe nos a publiká tambe unda tin tur e kahanan promoshonal. Si bo no ta bishitá un di e supermerkadonan ei, bo por buska bo produkto otro kaminda, ku eksepshon di Up is Up i Price Smart. Pero ta importante si pa nos por wak e deskripshon di e kompra. Dus ku nos por ègt wak ku ta, un ehèmpel, un Ariel òf un Gain. Ya, pa nos ta eerlijk tambe, no? Kalke kos bo mes komo. Dus esun ku kumpra si bo tin un highlight na kas, highlight e produktonan. Un bia mas nan ta e produktonan nan a post esaki bintiseis di aprel. So ora bo ta riba e kompra LTD scroll bai abou i buska e post di dia bintiseis di aprel. Einan bo ta wak e produktonan. Dus dos produkto di Tide, Ariel, Gain. Dreft, Downy i tambe Bounce. Por tanto ta bon pa bisa oke bo pone Downy kiko ta hasi kiko bo por hasi ku nel e produkto dus kada un di nan lo ta great pa hende nan sa ku hende ku no sa tin hende ku no sa. Si no hopi hende e ta eigenlijk un kombinashon di pa hasi e labamentu di paña mas perfekto ku ta posibel tin klientenan ku ta fiel na nan Ariel i Ariel ta ègt zòrg pa Hasi e paña hopi limpi. I tambe bo tin draft ku ta ègt mas pa baby care òf toddlers. Dus e bounce ta eigenlijk e sheet dan pa dryer. Bo tin e gain, e tight ku ta un tiki mas ban bisa superior den e kategoria aki di produkto. Ku ta zòrg hopi bon pa e mantenshon di e koló di e paña, e Dus e tiki kalidat. ku mi konosé di e produktonan aki bos tin tres habon i tres softener yori. Sí. Sí, sí, sí. Eigenlijk awor aki nan den ka den bo por bisa bo ta haya den al mane Ariel tambe nan ta bo ta bin ku un touch di Downy den dje. Dus tin ora tin kombinashon. Awor mes nos tin e Febreze ku tin Bounce den djele ku e ora bo ta spuit e ban bisa spray riba bo paña anto e ta e ta yuda kita e e e wrinkles nan. Awor bo por menshoná algun puntonan di benta, dus unda bo lo por partisipá òf si ta tur kaminda bo lo por, no a bisa algun, mi no a bisa tur. No, nos ta, nos tin kaha promoshonal na mas o ménos un binti supermerkado rònt di isla, dus kuminsando di pariba dus te ku nòrt, bo a bisa Johnson, New Food Center, Makro, bo tin Kalidat, Mi por Babou wak ku ta tin. esnan e konosínan. Sí. Bo tin e grandinan pero atrobe si bo bai un otro supermercado di bo preferencia anto nos por wak e descripcion di e riba e recibo bo por busca bo producto eynan y manda nos via WhatsApp. Entre nan ta Mundo Nobo, Supermercado Santa Cruz, Macro, San Nicolas, Johnson tambe Pariba Brug, Huarun Supermarket Ponton, si mi no ta erra, Changxin, Xingfung. LG Smith, Wei Ming. Gladstone. Dus si, de mayoria di esnan es e grandinan. Aha, dus nos ta nos ta all around, si. Pero ya, bo por manda nos via WhatsApp tambe. Awe nos ta publica tambe unda nos lo ta weekend cu promocion. Dus awe tardi desde cuater y mei nos ta na Flatstone. Kico ki por haya, ki por e cliente por gana of e por haya na momento di e promocionnan aki? Si, ora cu e cumpra e productonan e ta sowieso participa di biaha pa e campaña, pero tambe e ta haya regalitos for di nos. Entre otro un di e e samplesnan di e beadsnan cu ta toch basta recien riba mercado. E ta hole bon. Sí, e ta. E ta hole asina, bo pone pone nishi, pone pone nishi. E ta bon. Ami djikinan kami ta en holu. E ta añadi un extra. Sí. Dus ora bo ponele den e wasmachine, e ta mane, como se e ta añadi un extra, ja, touch, holo, e ta enhance e smell di, anto e holo ta dura sigur pa mane un 12 siman riba bo paña. Wow. Sí. Dus e ta echt. E ta algo nobo. Y esey ta e weekend ki dus awe nos ta na Flatstone, mañana mainta desde dies or na Superfood, anto djadumingo nos ta bay ta desde dies or na Lionsons. Dus bo ta haya informacion di campaña, di productonan y tambe regalito for di nos. Nice. Hopi great mes. Dus e ora tur hende por participa, tur hende, e ultimo dia pa participa ta ki dia? Si, ta 31 di mei. 31 di mei. Si, dus nos ta, esey ta echt e deadline y e dia despues nos ta colecta tur e cahanan. Rond y hunto cu e esnan cu a participa via WhatsApp pa nos saca e ganador of nos a tuma e contacto cu e ganador e djabièrnè mes dia dos anto publica esaki riba social media pa asina nos entrega e premio as soon as possible. Si bo no a scucha kiko premionan ta na comienzo nan ta un prome premio ta un dryer y washer marca LG di dos premio ta 1500 florin Cash. cash y di tres un voucher di 500 florin. Aha. Nan ta puntra kinan si mi ta kumpra un supermarket i e no ta spesifiká loke tin den dje. Ah, dus si bo bai hasi kompras i e no ta skirbi Ariel. Ah, bo ta djis I tòg ke partisipá kon no por Bo ta hasi. haya djis e prijs di e produkto i no e nòmber di e produkto. E nòmber. Hopi biaha nos haya den sierto okashonnan tin hende ta manda nos preferibel ta pa e tin e deskripshon, pero tin hende ta manda e ban bisa si el a kumpr'é kaba i despues e ta wak e no a sali riba e resibo. Nan ta manda nos un un app di biaha ku e produktonan bana di djele. Anto ta bisa ama kumpra e Ariel aki tal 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 na tal supermarket. Aha. Dus esei nos haya pero nos ta purba pa ta pa bo sa komo por ègt wak e deskripshon. Pero nan ta manda nos asina tambe. I e prei si paso kon ku bai bin bo ta wak e preis ta kasi mesun kos ku por ta otro produktonan na otro resibo no. Of loke bo por hasi tambe ta den background di e potret bo ta pone e produkto ku e preis i Pero tambe bo por bai asina riba e Facebook page i wak kua ta esnan ku. Mi ta imaginá ku esunnan ku ta partisipando lo sa di e kampaña i tambe ori lo pone spesífikamente Ariel, Downy. Dus. Sí, manera Indro menshoná hopi kliente ban bisa ora manda via WhatsApp nan ta highlight tambe di bia pasobra ora bo ta manda full un potret di e shopping list dus nan ta manda bo un potret di full pa bo wak e nan nomber aha i tin di nan ta highlight di biaha manera ora bo sa ku ah esaki of un kruisje. Esei ta hende muhé sigur. Sí, ku ta ku ta mark'é di biaha pasobra na nos ta djis saka potret di manda. Of ke bo ta pensa Indro? Abo ta highlight e? No. No? No, mi a pensa si. Anyway, nos ta invitá tur hende ora pa partisipá. Te ku dia 31 di mei. 31 di mei, 31 di mei. Sí. Partisipá pa esaki tambe. Yes. Danki mi mas pa ta huntu ku nos tambe awe den studio i por a update nos oyentenan tambe over di e tremendo kampaña ku boso tin. Yes, no, danki na bo.